Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Brenda iti La Union, ngam iti agdama, adda iti pagilian a Singapore. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kan ni Lamberto Pasion Jr., ni Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, Ije Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out kan nila Kayko, ni Cristo Bangkil, kan ni Inang Mi ani Melinda Mercado, aka Melba. Anak ko ada Ayla May, Joan Galapon, kan Gian Alea Faye Galapon, iti Barangay Bugnay, Jadi Nueva Vizcaya, from Ana Delfin. Makablaawan ni nanang kantatang ko dita Pilipinas, from Mary Grace Enrico, iti Jeddah, Saudi Arabia. Advance happy birthday iti kaanak kaka ni Ashley, from Susan Ronquillo. Estacio kan Ola family from Glenn Peter Sipe iti Saudi Arabia. Shout out pa kada Jasmine Rivera kan Irene Grace Morales. Makablaawan ti Team Dire-Diretso, Isuda Georgie, Bonbon, Bajejit, Itong, kan Ninyo, dito'y Dupax Nueva Vizcaya, kan Family Salmasan, dito'y Padilla Site, dito'y Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, from Joel Mabanta. Ni Mama Marie, Tatay Eduardo Dakiwag, kastamo ti Tropak ada Vince, May, Fe, Nicole, Allen, Aubrey, Sheena, kastamot ni Limuel kan Patrick Dakiwag, iti Narasat Pequeño, San Mateo, Isabela.
Happy birthday iti anak ko ani Augusto Balaan Jr. from Corazon, Balaan. Makablaawan ti Medina kan maburang family iti Cagayan Valley from Arlene Medina. Makablaawan pa the Dave Bimbo Jr. An kanibaket ko ani Miriam Tamang iti Barangay Malamag East Tumawini Isabela from Bimbo Tamang. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Brenda. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamatan dagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas iti YouTube channel yo. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg, kan makaipaaylinglingay kadagiti padak nga adayo iti pamilyada. Kinapudno namanang uray madama ti panagobrak, isam samirak ti agdengdengag iti channel yo, kat jak mapupuutan ti oras, kan ad-adupay ti maubrak. Sapay la ko mga rod, ta mapagasatan mat amapili ang maidrama to'y padas ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay, Manang Emmy. Naimbag ta si Mangpet kan lakay. Sana ka nag-overtime ita. Tanasapa analpas ko amin na trabaho. Apay ay, bakit? Imay dito'y balay itay datata ador ka na natina. Ne, itaman pa ang nakapasyar damanan. Kumusta damat tan ngay? Saan damat nga minarimrimwar manipod ng rugi ti pandemya? Imay da imbaga sumapul tayo kanon iti sabali apagyanan tayo. Anya? Wan lakay. Matuloy kanon ti panangala dagiti anak da kadakwada iti Amerika. Ay, kasano nga tanday ta? Uun nga rod. Jakmat ni namnama makapanda adagos. Sapay nagrigatag sapol iti pagabangan ita. Saan lang aday talakay? Nanginapay ti abang ita na panawan. Pasapol pa yan ti advance kan deposit. Pangalalaan tayon ngay. Sapay, nagsasaya at nakada tayo. Manipod nagyan tayo dito'y. Saan da pa yung impangato ti abang tayo? Ay, saan na bali? Padasag tagdamag kadagiti katrabakwak. Barang adam muda saan unay anang hina pagabangan. Oray syakmat, padasag mat ti agdamag kadagiti amamok. Agawid ako. Nagatang ko mataamin na namasapol mi balay. Ay, talaga narigat ti agsapol ita ti pagyanan. Nagado tinapanaksak ba nga imayak dito tiyandaan. Awan mo tinakita ka na laka kumalaang nga abang. Day, si kamot gayan doy tabasabat ka, Brenda. Nanang, nakitsanda kayo mo't gayam. Agmano ak. Kumusta kayon ngay? Ay, nasaya at mo't anak ko. Apay ngay adi mo kadwa ni Ana. Sino ngay tinangbantay kan kwa na? Talaga adyak intugot nanang. Tanapanak pa'y nagsapol iti pagabangan. Sakbay anak itsandaak. Panog pa to. Ha? Nay, apay ngagbirbiro ka iti pagabangan. Panog pa. Saan aya na pintas mo di pagabangan nyo ita? Wan nanang, nga mapanan iti Amerika dagiti akin kukwa. Kat nalako da kanon ti pagabangan mi. Ha? Ay, kasta aya. Ay, kasano nga rod da itan anak ko. Aburido nga rod ni Bonnie nanang. Sapay saan mi akabailan ti agabang itinangina unay. Apag husto laang mo ti mabirbirukan ni Bonnie para kadagiti pagkasapulan mi iti balay. Adapay di apo ko yung agad-adal.
No apay ngamin, anapan kayo pa ila nagababang kat adamot di balay apagyanan nyo kuma. Amo yung matanti makagapo nanang. Iso nga da ka ni Bonnie, no anya ti aramidan na ita. Nga da ito'y asimang bay a problema mi nanang. Anya nga bakit? Kumusta ang iti pagnam? Adda ka din sa rakam? Awan nga rod. Adamot dagiti nakita. Nanginamot unay. Saan tayo akabailan? Nang runakit si kalaang tagtrabaho. Rumbang lang nga sakla ang tagtrabaho. Tadamot ni isang anak tang itultulod mo di pagadalan. Wan nga rod. Imbes ko makatulong akmatkan ka. Ay, kasano nga taday to yan? Sapay man lang aldaw tinaita da pawahiway tayo. Ay, wan gayam. Nakitak ni nanang itay di tiyandaan. Naibagakan ko na ti problema tayo. Kahit anyati ko na ni nanang. Apay ka no ngamin tapi manaw tayo di balayo. Kat ada ka numot da di apagyanan tayo. Brenda, amo mo ti makagapu saan ka di? Wan, amok. Gaputa na asawa man ni nanang. Nga masapol na mo ti kadkadwana. Nang ronak at bumakit-matan. Kan may sa, nasingpot-mat ni angkal. Kan adamat trabaho na aging gaita. Ay. Saan ka matket di nga inak na kaman, Bonnie? Ngam agpanunot ka kuma. Nakitak ni Brenda itay di tiyandaan. Okay, kumusta dan nga eh? Di damot kami umayagpas-pasyar dito eh. Di na pa ipasyar mo't di apo ko ta. Amo matan ti ugali ni Bonnie. Adda pa karuan na. Apay, di ka pa ilan nairwa mo di anak mo ay ha. Sakto pa'y katamo ko na salaan ti ugali na. Adda nga ron parikot da ita. Nalakon sa kanon jay pagigyanan da, isong agsapsapol dati umalisan da. Katada mo ti balay ang mabalinda pag naitan. Umanay tayo mo't dito eh. Ay, siya nga ron ti mababain, tasyak tada dito eh. Kat saan ko mo't ako kwa da ito'y abalay? Nagdakal ti rigat kan gastos mo diti abalay. Apay ako na saan mo ako kwa da ito'y. Ang dadata abalayo daytoy iti dayti umunang asawam. No pa'y ginastusan ta iti dakkel tapno maimprovlaan. Kat dakkel dayta apagyamanan mi kan ka. Tano saan agapukan ka? Saan kumaan napapintas to'y balay? Ala, no kayat dato umayag na ditoy. Ibagam nga umakar na adagusan, ta sayang pa di pagabang da. Ipaay dalaangan, idaapo ko ta. Sigod nga da kami iti poder ti katugangak a babae manang Emmy. Ngam idi nakiasawa manan ni nanang, gimmura nila kay ko, kat pimanaw kami iti balayda. Agmay-may sa nga anak ni katugangak nila kay ko manang. Awan mo ti makunak iti may kadwa nga asawa ti ina ni Bonnie, gaputa na singpet kan nagagatmet ni Uncle Tino. Makita met no kasano ti panangipateg na iti katugangak. Nagtultuloy nga rod ti panagsapsapol mi ti pagalisan mi manang.
Ngam gapo taawan ti mabirukan mi akabailan mi arentaan, nagdesisyon nga rod ni Bonnie nga asawak. Anya ti kunam, Bonnie? Umadanin ti na ito da pawayway tayo. Masapo lang makaalis tayo ni ti kabiitan na gundaway. Sa dino nga ron ti pagalisan tayo. Kat di tayo matkabaalan ti nangina nga abang. Nakapagdesisyon na kon, Brenda. Mapan ko kasarita da nanang. Tagsubli tayo ni Jibalay. Agpaiso? Ne, mga numakmaklaat ka lang. Awanin ti sabali a pamuspusan. Sapay kumata umanugod na pa yung agsubli tayo Jibalay. Apay ket dinasaan ngay. Nabayagan nga ibagbagada nga agsubli tayo ijay. Ngam si kalaang ti agmadmadi. Sapay la ko mga rod. Tayo ti deta pa nagsubli tayo. Kat naanayas to di pa nagkakabalay tayo. Sigurado day ta, Bonnie. Nasingpot ni Uncle Tino. Kastamot ni Nanang. Amok nga awan to ti rungswa saan anasayaat. Sige nga rod. Tainak to makisarita kadakwada. Sumrek ka, anak ko. Agyaman nanang. At ka din, Uncle Tino? Simrek iti trabaho na. Iso nga minti inala da forman ti may sa construction ni Ilay. Lakayan nga magtrabaho pa lang. Ado pa'y ti mga lalakan ko na anak ko. Amuda nga min no kasano nga agtrabaho. Kun nasayaat mo, tapno adda pangalaan mo iti paggastos me. Tanagsardengak mo ten nga aglako iti tsindaan. Nanang, amo ka na yung baga kada kayo ni Brenda ti parikot mi ita. Iso nga yung mayak dito tapno kidawag ko matitulong yaw. Amo kon anak ko. Imbagak mo ten nga umalis kayo dito balay. Dudwa kami mat ka ni Uncle Yu dito. Awan mo't ni Uncle Tino, nanang. Kasano nga yung makasaritak? Saanan amasapol. Ni Uncle mo mismo ti mangibagbaga nga agsubli kayon diti balay. Iso nga umalis kayon ditoy, anak ko. Lakay, imay itay ni Bonnie ditoy. Imay nakisarita ano mabalen, agsublidan dito'y balay. Oh, di nasayat no kasta. Tapno adan kadwata dito. Birbirukan na kang arod, tapno si kakano ti kasarita na. Ngam ko nakmata simrek ka iti trabahom. Ay na, saan na masapula katongtong nakpailaeng. Imbagam ko mga umalis dan Isumat ti kunak. Ay, kamaudyanan na. Makadan na tamatlaangan ti apo ko talakay. Ay na, nagragsakak pakit. Tadadan ton dito balay. At danton kadkadwata ditaw Ay, ang sapay la ko mata maanusam ti ugali di anak ko. Amumutan, sala sa lamig, sala sa init, ako nada iti Tagalog. Di ka kadiagdaanan, takabailak asalaan ti ugali di anak mo. Uray po utang. Nanang, agyan tayon ijay balay da lola ken lolo? Wan anak,
Agsublita yun ijay. Yehey! Makita ko da lolo ken lola at dan ti playmate ko. Naa, ta inaramid mo pa'y a playmate da lolo kan lolam. Wala nanang. Agbay kami iti addo at toys ken chocolates. Sika talaga anak. Saan mo unay takababain ka da lolo kan lolam. Okay lang dayjay nanang. Kuma, umakarta yon. Uwan anak ko, inton Sabado tawan trabaho ni tatang mo. Umakarta yun ton iti ayan da lolo kan lolam. Gaputa talaga nga awan ti masarakan mi, akabaalan mi arentaan, kan gaputa nakapagpanunot matlaang ti asawak, inaklon na ti Jaya dananang kan Uncle Tino nga agsubli kami iti balayda. Nagsubli kami nga rod ijay manang Emmy. Kasta unay aragsak dananang kan Uncle Tino, kang runaan unay ti anak mi ani Isya, gaputa na bayag asaan na anakaden na da lolo kan lola na. Iti panaglabas ti aldaw, nagbalinmet anaanayas ti amin manang. Malaksid laeng iti ugali ti asawak, anak kwenta unay. Babayad sa amatan iti kuryente, Brenda. Wen nga rod, masapol nga agbayad tayon, tapno saan tayo amaputdan. Kat siningil mo kuman nanang. Kanta man na imbag numano ti share ti tunggal may sa. Si Kamot, bastit labanag dayta. Apay masapol asingiram pay laida. Ano rumbang lang tagos usarda mo iti kuryente. Tapno patas. Di ka lang mabainan amang singir kadakwada, kat makigigyan tayo ditoy. Agasam ngay dayta na isave mo nga abang tunggal bulan, no agab-abang tayo pay lakuma. Panunutom ka dilakay. Saan asabali at tao dagiti kabbalay tayo? Inam kan asawa na ti kabbalay tayo. Kan makita mat no kasano ti aramid da. Pasaray ni Uncle ti gumatang iti sidaan. Didak pa'y kayat amapan makitsendan, no kas di nakagatang dan iti masida. Basta singiram ida, sa bali atong tungan ti kuryente. Isya, apok. Apay ka di lolo? At napasarabok ka. At to'y chocolate para ka. Angam uminom ka iti danom kalpasan namangan ka iti chocolate, wan? Thank you, lolo. Ay, wun gayam. Agsweldo akin ton bigat. Kayat mo tamapantayo ka da lolam ije mall, tamapantayo gumatang ita ayam mo. Agpaiso, lolo? Wun apok. Kan mangan tayon ton ijay. Gatangam no anya ti kayat mo agatangan, Isya. Yehey! Mapaon kami ijay mall. Thank you, lolo. I love you. Lakay, mga ma-spoiled mo't di apo may tikas tangar aramidam. Baybay anak ka dilaang bakit? Kayat kung ay paay ti amin, akayat ti apo ko ta. Italahang manan anak ka din nata.
Sabay ang magpapastapno at adda nga umasidagdirek na nakadata. Ewan mo't kit di Ay, makaayayo ti apo ko talakay. Nagpintas nga ubeng. Wan nga rod, amin ang makakita. Kunadaan nagpintas ka no ni Isya. Sino nga taaya ka no ti imalaan na napintas ka na po daw. Alangan mo't asya kat nangisitak mo't. Amangan no si ka, bakit? Ay, katasino pa'y kumangay, no saan asyak, lakay. Ay sus, takay kayat na mo't na ito abagbakitan. Ay, siyempre, laklaka umaya ti maadaan iti apo ko napintas lang arudan, nasaririt pa'y akas kanyak. Apay, asan na si mabat ni Isya, Brenda? Ay na, awanda, napanday jimol, napanimpasyar da lolo kan lola na. Anya? Wun, kasta unay aragsak di anak mo. Mapanda ka no gumatang iti ado akawus kan ay ayam na ko na ni siya. Iso ka no ti ko na ni lolo na. Kasta ka day? Wun, kat amangan no ijay danton amangan. Alain ka agpadlasan, talapasakla ang jar aramida ki kusina. Agi na nakabiit, tamangan tanto matan. Nanang, kitaan mo? Nagaduti to isken bado at dapay no shoes ko. Ala, nagadumot ng dagita anak ko. Inibos mo samot ng ti kwarta da lolo kan lolam. Saan, nanang? Aduti mani ni lolo? Nahan kayo ka din anak. Wan, nanang. Nag-iitak pa iti ice cream. Talaga? Ay na, talaga nag-enjoy ka. Wan, nanang. Alain ka agpalasan. Urayan na kan ni tatang mo, itaypay. Ipakitam kan kwa na dagitang inatgatang da lolo kan lolam, anak ko. Nakitam ka di dagiti ginatgatang dananang para kini Isya? Nagadong arod. Nakababain samot din. Wan Makitam itan no kasano ti kinapatag ti anak ta kadakwada. Nang runa ni Uncle Tino. Ipatpatag na launay ni Isya. Kan wan gayam, saan da nga inala ti siyerta iti kuryente. Binayadan ka no amin ni Uncle Tino kuna ni nanang. Kasta ka di? Wen lakay. Adu dagitar aramidan ni Uncle Tino adi mo ammo. Gaputa saan ka amata tao diti balay gapu iti trabahom. Siyak ti makaimimatang no kasano kasingpet ni Uncle Tino. Brenda. Nagkamali ka iti panangipapan idi inasawa na ni nanang. Ti kunam siguro. Kinayat na ni nanang. Tapno da pagsanggiran na nang runa ket lumakayan. Ngam saan lakay, gaputa isupay ti mangipapa ay tinamay kan ni nanang. No awan ni Uncle, sika nga anak ti obligado amang biyag kan ni nanang. Nang runa kat awan mo ti pangalaan na iti pagbiyag na. Iso ang nagasat ka, taada ni Uncle Tino amang ipapa ay iti kasapulan ni nanang. Kat siya kon ti mangibagbagaken ka Boni. Pat-pat gan unay ni Uncle Tino ni nanang mo. Pasensyakan, bakit? Talaga nagkamaliak. Kat sapay ko mata mapakawantak iti naaramit ko iti kalabas. Sapay ko ma.
Namin pinsan ang nagbaliw ti asawak, kalpasan nga imbagakan kwa na dagiti na imatangak, kabayatan ti panagnaedmi iti balayda. Nakitak no kasano nga impateg na kami ni Uncle Tino. Itamanang naragsak kami akas may sa pamilya. Awanon ti tensyon iti nagbaetan da Uncle Tino ken ti asawak. Naikanak met iti gundaway nga agtrabaho diti abroad manang, iso nga daak dito'y Singapore. Ket dagiti agamak, intalag ko iti katugangak a babae, ken iti may kadwa nga asawa na. Ket si papanakelak amang ibagamanang, anasaya at lata ti panaglilinnanganda nga aging gaita. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Brenda. Brenda, pagayam ko, nagasat ti asawam, taadda ka amang iwanwanwan kankwana. Ken naaddaan iti may kadwa nga ama, amang ipatpatag unay iti inana, ken iti pamilyana. Maysa ti may kadwa nga asawa ti katugangam a babae a blessing asimmangbay iti pamilyayo. Sapay kuma taagnanayonan tinasaya at alinnangan ken kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu